su amigo César Augusto Infante y soy muy contento hoy aquí en el programa Así Suena México por RF Online TV porque tengo dos invitados de honor en este programa tan bonito para ustedes y le doy la bienvenida a mi gran amiga Leslie, excelente conductora, actriz, que hoy tengo el honor de compartir el escenario con ella y presentar a nuestro invitado que en un momento más estará con nosotros, Julio César Mancilla, un gran cantante y actor. Así es, pues muchísimas gracias por la invitación, de verdad yo tengo el honor de estar aquí acompañándolos hoy en este programa y bueno, próximamente en más programas estaremos aquí en RF Online. Así es, vamos a un corte comercial y regresamos. Regresamos. Continuamos aquí en el programa Así Suena México en RF Online TV, mi excelente amiga Leslie. Sí, estamos aquí de regreso y estamos a 2 de que entre nuestro excelente y de verdad súper talentoso tenor Julio César Mancilla para que nos cuente un poquito de todo lo que está haciendo actualmente. Me parece muy bien, Leslie, pues vamos a darle la bienvenida a nuestro gran amigo Julio César Mancilla. ¡Bravo! Gracias. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien, gracias a Dios, pues aquí contento con esta invitación del querido amigo Tocayito César Augusto Infante, claro, pues aquí muy contentos ya con ustedes. Oye, pues bienvenido. Cuéntale a toda la gente qué es lo que has estado haciendo, un poquito de tu trayectoria, porque bueno, la gente quiere saber y quiere conocerte. Bueno, pues ¿qué estamos haciendo? Pues dedicándonos a cantar lo que nos gusta, lo que nos emociona, ¿no? Poniendo en alto la música mexicana y también a veces la música internacional, ¿no? Algo bonito. Dando un poquito de clases también de canto y muchas presentaciones donde he coincidido con mi querido amigo César Augusto. ¿Con qué han coincidido? Oye, pues Sí. Buenísimo, ¿no? ¿Qué tal? Hemos tenido el honor, bendito sea Dios, como dice el maestro, de estar en varios lugares y pues ya que podemos decir, ¿verdad? Si la música hablara. Pero maestro Julio César, yo la verdad lo admiro mucho porque aparte de ser cantante, es también un excelente actor. Hemos visto por ahí en sus publicaciones unas obras de teatro donde ha participado y lo felicito de antemano. Aquí mi gran amiga Leslie también lo felicita. Gracias, Sí, cabrones. muchísimas felicidades. Pero cuéntanos, ¿en qué género te gusta más? ¿Cuál es lo que más de la música? Sabemos que a los músicos les encanta todos los géneros, Todos, ¿no? sí. Pero cuéntanos un poquito de qué es lo que más te gusta. Bueno, siempre yo empecé siendo bolerista de corazón. Ok. Bolerista escuchando los tríos, no sé, como los Panchos, los Dandes, los Tecolines, ¿no? Y obviamente como todo mexicano, pues la música de Don Pedro Infante, ¿no? ¿Qué tal? ¿Cómo ves, oye? Entonces eso fue lo que más me gusta, o sea, bolerista, música ranchera y también, bueno, pues gracias a mi formación musical, áreas de ópera, barcarolas italianas, música internacional bonita también. Oye, pues qué increíble. Por ahí supimos de que estás dando clases de canto. ¿Nos puedes comentar algo al respecto? Claro que sí, estamos en la Asociación Nacional de Locutores. Felicidades. La presidenta, para que la gente lo gracias, escuche. la maestra Rosalía Baum me hizo el gran favor y el honor de permitirme estar ahí en la asociación. Estamos dando clases todos los lunes de 3 a 5 de la tarde y de 5:30 a 7 de la noche también. Estamos ahí, enseñamos qué cosas más o menos, pues solfeo, que es aprender a leer la música, dicción, entonación, repertorio, ¿no? Entonces Oye, ahí pues me estamos. vendrán unas clasitas, ¿no? Claro que sí, con todo gusto, ahí los esperamos. Sí. Bueno. Oye, mi estimado Julio César, ¿y dónde te podemos localizar en las redes sociales? ¿Algún número telefónico? Porque hay mucho de nuestro público que está pidiendo esa información pues, para contactarte y pedirte Redes sociales. esas clases, oye. Claro que sí. Bueno, estoy en Facebook como Julio César Mancilla, el tenor de México. Estoy en Twitter como Mamboju, ¿sí? Y mis teléfonos de contacto son celular 55 67 89 97 71, creo que por ahí van a aparecer en pantalla también, y teléfono de oficina 58 32 02 69, y estamos a las órdenes de... Me preguntan que a qué hora sales por el pan, pero tú Leslie, ¿no? El maestro. Bueno, pues ya tienen todos sus datos para que lo estén siguiendo, estén al pendiente. Ya tenemos todos tus datos, así que síganlo. Oye, ¿qué te parece si vamos a escuchar al maestro? Sí, ya nos morimos por escuchar, así que pues ya. Claro que sí, con todo. ¿Sí, maestro? ¿Qué nos vas a cantar, Platica? Pues algo bonito que cantaba El Lujo de México.
Wow. Entonces, para empezar con boleritos, ¿qué les Para que parece? empecemos calentando un poquito el motor, muy bien, me parece muy bien. Pues lo dejamos en el escenario al maestro Julio César Mancilla para ustedes. Bravo. Gracias. Muy amables, gracias. Por amor se han creado los hombres en la faz de la tierra. Por amor hay quien haya querido regalar una estrella. Por amor fue una vez al Calvario con una cruz a cuesta. Aquel que también por amor entregó el alma entera. Por amor se confunden las aguas y en la fuente se besa, y en las alas de la mariposa los colores se crean. Por amor ha existido en el mundo siempre tanta belleza, y el color de la naturaleza se pintó por amor, por amor. Soy de ti y seré toda la vida mientras viva. Por amor soy de ti, por amor, por amor, por amor. Por amor, una noche cualquiera un amante se entrega. Por amor, en un beso se calman unos labios que esperan. Por amor, ya no llevo las luces que me dio el sufrimiento. Por ti, lo que fuera mi suerte se cambió por amor, por amor. Soy de ti y seré toda la vida mientras viva. Por amor soy de ti, por amor, por amor, por amor. Por amor, por amor, por amor, por amor. Mientras viva, por amor soy de ti, por amor, por amor, por amor. Por amor, por amor, por amor, por amor, por amor. Aplaudimos. 3, 2, 1. Maestro, oiga, qué bonito canta. Gracias, ¿Y Camilo. cómo se siente aquí en el programa Así Suena México? Excelente, excelente, muy Pues estamos recibiendo muchas llamadas, ¿qué cree aquí en el estudio? Y le mandamos muchos saludos a todo nuestro público querido de Así Suena México por RF Online TV, a todos los patrocinadores que nos están viendo también, muchos saludos al equipo de producción, al equipo técnico. Y oiga, maestro, pues la verdad me están pidiendo que siga usted cantando otro tema. ¿Nos puede cantar otro bonito tema? Claro que sí, con todo gusto. Ok, pues le dejamos el espacio escénico para usted. Claro que sí, gracias.
triste queja de amor que sonó en mi corazón, diciéndome así con su dulce canción: amapola, lindísima amapola, será siempre mi alma tuya sola. Yo te quiero, amada niña mía, igual que ama la flor la luz del día. Amapola, lindísima amapola, no seas tan ingrata y ámame. Amapola, amapola, ¿cómo puedes tú vivir tan sola? Amapola, lindísima amapola, no seas tan ingrata y ámame. Amapola, amapola, ¿cómo puedes tú vivir tan sola? Oye, qué bárbaro, qué bárbaro. No, no, no. Aparte a mí, bueno, esa canción me encanta. Qué bueno. Entonces, me encanta tu estilo, me encanta tu voz. Yo creo que toda la gente que te está viendo está igual que yo. O sea, yo estoy así. Estoy fascinada. Qué bueno, qué bueno. Oye, pero pues yo creo que la gente, al igual que yo, te queremos seguir escuchando. Entonces, dinos, ¿nos vas a cantar alguna otra canción? Platícanos. Claro que sí, con todo gusto. Pues, como les dije, esta ya fue una pequeña barcarola, bueno, más bien de la música clásica, ¿no? Ok. Y ahora vamos a cantar un género que es música ranchera. Música ranchera. Oye, yo quiero escucharte. ¡Qué bárbaro! Yo feliz. Pues entonces te dejo para que te vean, para que yo te vea y vamos a deleitarnos con tu voz. Gracias, qué amable. ¡Ea! De esa tierra de Cocula, que es el alma del mariachi, vengo yo con mi cantar. Voy camino a Aguascalientes a la feria de San Marcos a ver lo que puedo hallar. Traigo un gallo muy jugado para echarlo de tapado con algún apostador. Y también traigo pistola por si alguno busca bola y me tilda de hablador.
De Cocula es el mariachi, de Tecalitlán los sones. De San Pedro su cantar, de Tequila su mezcal, y los machos de Jalisco afamados por entrones, por eso traen pantalones. ¡Ea! Ando en busca de una ingrata, de una joven presumida que se fue con mi querer. Traigo ganas de encontrarla para enseñarle que de un hombre no se burla una mujer. Se me vino de repente, dando pie pa' que la gente murmurara porque sí. Pero ahora que la encuentre y quedemos frente a frente, ¿qué me va a decir a mí? De Cocula es el mariachi, de Tecalitlán los sones. De San Pedro su cantar, de Tequila su mezcal, y los machos de Jalisco afamados por entrones, por eso traen pantalones. Rodillos KR. Somos una empresa 100% mexicana dedicada a la fabricación y recubrimiento de rodillos industriales. Nos encontramos en la capital del Estado de México. Gracias a nuestra ubicación estratégica, podemos atender clientes en el norte, centro y sur de la República Mexicana, brindando siempre una excelente calidad en el servicio y en nuestros productos. Nuestro principal objetivo es ofrecer a nuestros clientes rodillos de la mejor calidad y, por supuesto, con el mejor costo del mercado. En Rodillos KR trabajamos bajo la filosofía de la innovación, por lo que podemos diseñar y fabricar cualquier rodillo o recubrimiento de acuerdo a las necesidades de nuestros clientes, incluyendo adaptaciones especiales y trabajos específicos, además de permitir una operación fácil, segura y eficaz. Tenemos la capacidad para atender las necesidades de cada uno de nuestros clientes, desde pequeños negocios hasta grandes empresas, brindando siempre un servicio especializado. Rodillos KR, siempre con la mejor calidad. Maestro, muchas felicidades. Oiga, Gracias, querido amigo. qué bien canta. Gracias. Yo quiero pedirle un favor. A ver. Quiero que aquí en presencia conmigo le entregue este bonito reconocimiento a nuestra gran amiga Leslie. Leslie, por favor. Ay, muchísimas gracias. Este reconocimiento pásale para acá. Muchísimas Es para ti con mucho gracias. cariño. Muchas gracias. Digo, lamentablemente estabas malita ese día que se hizo la entrega de reconocimientos en el Club de Periodistas con el maestro Luis Cuadros, pero en esta ocasión que ya estás, gracias a Dios, bien de salud Sana y salva. y que estás aquí en RF Online TV, aquí en Así Suena México, pues entregamos este reconocimiento que lo guardamos y aquí el maestro Julio César Mancilla, leyendas mexicanas. Otorga el presente reconocimiento a Leslie por su trayectoria en la actuación. 7 de marzo de 2017. Así es, estudio. Muchísimas gracias, gracias de verdad y también por invitarme. No, al Estar aquí contrario. contigo, para mí es un honor, muchísimas Al contrario, les tenemos una noticia. Primeramente, Dios va a estar con nosotros, Leslie, en un nuevo programa. Bravo. Para todos ustedes aquí en Muchas RF Online TV. Te deseamos el mejor de los éxitos. Esta es tu casa. Eres bienvenida. Y primeramente, Dios, vienen muchos éxitos. Sí. Y usted, maestro, va a seguir cantando. Sí, cuéntenos, va a seguir Bueno, claro que cantando. sí. Bueno, y también acuérdense, los invitamos que porque vamos a estar en la romería haciendo Ok. un concierto con Para que Ana anoten. Basilia. Ana Basilia. claro Saludos que sí. a Ana Basilia también. Saludos a la querida Ana Basilia, una gran cantante, también actriz y bueno, pues esperamos este viernes, claro que sí, en la romería. Y Anótenlo bueno, bien. Si nos permiten, vamos a dedicarle una canción a la belleza que nos acompañó. en este Muchísimas programa, ¿no? gracias. Claro que sí, Feliz. maestro. ¿Cómo ven, mi querido? No, al contrario. Muy bien. Le dejo aquí a Leslie para que le cante esa bonita qué bien. canción. Y adelante. Bravo.
hace comprender la nostalgia tibia de tu amor. El fuego que al arder cubre a los dos. En un cielo tan azul vuela hacia cualquier mañana, pájaro multicolor sobre una mirada extraña que me hace comprender la nostalgia tibia de tu amor. Es fuego que al arder cubre a los dos. Un milagro brilla en tu mirar, trayendo luz a mi vivir. Siento entonces que van a estallar el sol, el mundo entero y nuestro amor. En un cielo tan azul vuela hacia cualquier mañana, pájaro multicolor sobre una mirada extraña que me hace comprender la nostalgia tibia de tu amor. Es fuego que al arder cubre a los dos. Un milagro brilla en tu mirar, trayendo luz a mi vivir. Siento entonces que van a estallar el sol, el mundo entero y nuestro amor. Pues muchas felicidades, maestro. La verdad estamos muy contentos, muy felices de que esté aquí en el programa Así Suena México en RF Online TV. La verdad, esta es su casa también. Gracias, Camaro. Canta usted muy bien. Leslie, ¿qué le puedes decir al maestro después de que le cantó? La verdad Oye. es que sí, qué lindo, me encantó, me encanta su voz, me encanta su estilo, yo feliz, contenta. Qué bonita dedicatoria, me encantó. Yo muy feliz. Yo creo que ibas a tener serenatas gratis, ¿eh? Oye, pues claro. que le vayan apuntando, por favor. Ok, maestro, ¿y dónde lo podemos localizar, oiga? Bueno, estamos en Facebook como Julio César Mancilla, el tenor de México, en Twitter como Mamboju, y los teléfonos de oficina son 5832-0269 y de celular con WhatsApp 55 67 89 97 31. Ahí estamos a sus órdenes para todos ustedes. Ok, maestro, pues la verdad, ya estamos a punto de despedirnos. Nos sentimos muy contentos que haya estado aquí con nosotros. Y pues no va a ser ni la primera ni la última vez. Primeramente Dios, hay nuevos proyectos en los cuales usted ya también lo tenemos integrado Muchas gracias, para participar, maestro. Y pues va a tener más oportunidad de ver aquí a Leslie, que la verdad es una mujer muy guapa. Guapísima. Con todo el respeto, ¿sí o no, maestro? No, sí, guapísimo. Por eso digo, así suena México, porque vean nada más que belleza aquí No, con yo nosotros. contenta, muchas gracias por invitarme y bueno, sí, ojalá que existan más oportunidades de que nos cantes, de que me cantes y que les cantes a todos los que te están viendo. Claro que sí, con todo gusto. Pues, ¿qué les parece si juntos decimos hasta la próxima? Hasta la próxima. Hasta la En próxima. Así Suena México por RF Online TV.